Bro, ke te tīmatau I tētahi mahi haua pōpō, engari me tūau ki te pepeha. Mea hau. Well, e pātai nui tērā, bro. Kia haere tāua ki te akonga. Kei tēnā iwi tāna ke kawe I tōna pepeha. Ka pēhea tāhau whakataki. Ko te aorere tōku ingoa? Ai, au taia, he hiranga tōu, engari he āhuarere kē tā te Māori kawe I tōna pepeha. Ka hoki atu ki te tīmatatanga mai. I mua I tō whānautanga mai, I konei te whenua. Nō reira ka tīmata ki tō maunga. Nō reira ka tīmata ki tō maunga. I te ao Pākehā, ka whakahuatia te ingoa I te tuatahi. Nā te mea, I te ao Pākehā ko te tangata te mea nui o te ao. Heoi, he rereke I te ao Māori. I nā rā ko te whenua, ko te rangi, ko ngā wai, ko ngā moana, I hara mai, I mua I a tātou. Nō reira, ko te maunga te tuatahi. He aha koe e kōrero nā ki ko rā? Nō reira, I te tuatahi, I konei apapatu ānuku me te whenua. Ka tahi, kau aina e te ua, ka rere, ko ngā awa me ngā moana. Ka tahi ka whakakuku mai ki o tātou tai, ko o tātou waka. I runga I e rā waka, ka heria mai rā ko o tātou iwi, me o tātou hapu. Ka tahia, ka ikia ngā marae, ka whakatūria he whare, ka ti koinei te raupapatanga o te pepeha. Kātahi ko au. Heika ma, kātahi te tū ao ma. Ka pai, no reira, ka tīmata anō mai te tīmata ta... Sorry, I was late, and I'm not Māori. I live next to this moanga. Should I use this one in my pepeha? Hei, waiho taku maunga. I nānei ko ngā pātai nui. Ko tēnei mea te pepeha, e hara I te mea kei te kōrero mō o kare āroto ki tētahi wāhi. Engari, e kōrero kē ana mo tō whakapapa ki tētahi wāhi ki ētahi tāngata kē atu rānei. Nō reira, mō te hunga, kaore I te Māori, e hara no aotearoa. He whakapapa, he pepeha o rātou, he oi, no wāhi kē atu. Yep. Okay, ka pai. I won't use your moanga. I've got my own. Cheer. Tēnā tātou katoa, ko hikurangi te maunga, ko waiapu te awa, ko horauta te waka, ko Ngāti Porou te iwi, ko te whānau ārua taupare te hapu, ko pākirikiri te marae, ko te hono ki rarotonga, te whare tīpuna, ko te aorere pēwhairangi a hau. Tēnā koutou katoa. Ko te reo